turang perpulungen Tuhan, Shalom, mejuah-juah man banta kerina. Seh kita berngi enda pulung i bas PA Mamre Online si nilakoken kita i bas bagi semalna. E maka sope si benaken ku bas PA-nta, pemena lebe si puji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 235. Kitab Ende-endenta nomor 235, Dibata Kap Njagaisa, ayat si pemena ras si peduaken. Dibata kap njagaisa gedang berngi, sangana aku medem nderbih nari. Je me da aku bas erpagi-pagi, gelarNdu kupepelin ras kupuji. Wari enda wari ni Dibata ale, sialoken janah meriahlah ukurta. Dage bana endesken kegeluhenta ale, bas nembah muji gelarNa si badia. Kawali dage aku gedang wari, meriah tasa gulut gia sekali. Pesalanglah ukurku genduari, gelah banci kulakoken si mehuli. Wari enda wari ni Dibata ale, sialoken janah meriahlah ukurta. Dage bana endesken kegeluhenta ale, bas nembah muji gelarNa si badia. E maka genduari mari sipebulat ukurta ras kita ertoto. Bujur Bapa, ikataken kami man baNdu, sebab Dibata Kam kap si nemani ras si njagai kegeluhen kami. Seh pe i bas sada wari enda kami kerina anak-anakNdu enggo ndahiken dahin kami sekalak-sekalak. Lit si ku juma, lit si ku kantor, lit si ku tiga, i bas ngaluri dalan si gedang, lit ku kebun, lit ka ku bengkel, ras si debanna. E maka Tuhan, mindo kal kami gelah ipasu-pasuNdu kerina kai si enggo ilakoken kami ndai, jadi kemalemen ate man kami. Terlebih pe sope kami tunduh, nuate kami ngelakoken PA Mamre Online. Kam Bapa si ngerana man kami, peseh kataNdu, erkelangken kemahenNdu, gelah kataNdu enda banci jadi renungen, gelemen man kami, i bas ndalani kegeluhen kami. Terpujilah Kam, i bas Tuhan Yesus kami ertoto man baNdu. Amin. Senina ras turang perpulungen Tuhan, Kata Dibata si jadi renungen man banta ibuat i bas renungenta ibuat i bas Pustaka Si Badia, e me i bas Matius 12 ayat 33 seh ku 37. Matius 12 ayat 33 seh 37, enda si ogeken i bas paksa enda, kuogeken man bandu kerina. Bas Matius 12 ayat 33 seh 37, bagenda Kata Dibata. Kerna batang ras buahna. Guna ndatken buah si mehuli, harus lit batang si mehuli. Adi batang la mehuli, tentu buahna pe la mehuli, sabap batang itandai arah buahna kap. O kalak jahat, kuga nindu ngataken si mehuli adi ukurndu pe jahat nge? Sebab kai si belas e me si erburak i bas pusuh nari. Kalak bujur tentu teridah i bas ia nari si mehuli, ndarat i bas pusuh peratenna si mehuli nari, janah kalak jahat ndarat me si jahat i bas pusuh peratenna si jahat nari. Tapi ingetlah, i bas wari pendungi pagi kerina si la mehuli si enggo ibelaskenndu arus ipertanggungjawabken, sebab arah kai si enggo ibelaskenndu me kam iadili. Seh jenda me Kata Dibata si jadi renungen man banta kerina. Senina-senina Mamre si nikelengi Tuhan, i bas berngi enda Kata Dibata si jadi renungen ndai enggo iogeken, janah tema biak si mehuli. Temanta berngi enda biak si mehuli. Senina-senina Mamre, Tuhan Yesus mbaru denga pepalem kalak si ibengketi kuasa jahat. Si erbahanca kalak ndai, ya, kenca ibengketi kuasa jahat, ia lanai beluh ngerana ras lanai beluh erpemegi. Tapi kenca Yesus pepalem kalak si sakit enda, nterem kalak si ermamang-mamang atena, janah lit i je kalak Parisi ngatakenca, alu kuasa Belzebul, penguasa setan, ia mpelawes setan. Janah senina-senina Mamre si nikelengi Tuhan, Yesus reh janah itoganna kata si ipeseh kalak Parisi enda ndai. Ya. Alu erbage penjelasen. Kenca e, maka Tuhan Yesus mereken sada pernyataan bahwa kai si ibelasken i bas babah nari, enda rehna i bas pusuh nari. Di balik setiap ucapan ada motivasi. Entah e motivasi si mehuli atau entah pe motivasi si sebaliknya. Tapi senina Mamre si nikelengi Tuhan, si pasti kai pe motivasina, Dibata meteh ras Ia menilai ras kedungenna Ia bakal erbahan sada perkiraan i bas motivasi si belasken i bas babahta nari. Senina-senina Mamre si nikelengi Tuhan, pada umumna kalak si genduari, ya, kataken kalak modern, erpengakap bahwa i bas takal enda, i ja lit i bas otak, saraf-saraf si penting, enda menjadi pusat ras si ngatur kegiatan manusia. Seh maka i bas paksa enda, otakta enda enggo jadi objek eksploitasi perkembangan diri manusia. Tapi Alkitab ngataken bahwa otakta enda labo pusat kegeluhen manusia. Tapi si menjadi pusat kegeluhen manusia e me pusuh, hati. Ya. Pusuh enda, i je me kerina perukurenta, i je me kerina perasaanta ras sura-sura manusia. Pusuh enda si mpengaruhi kerina pola pikir, pola ucap ras pola tindak manusia. Pusuh si mehuli enda menghasilkan pengerana si mehuli. Bage pe sebalikna, pusuh si la mehuli mpedarat pengerana si la mehuli. Em sebabna maka Tuhan Yesus ngatakenca i bas ayat renungenta, adi sada batang kayu ikataken mehuli, maka mehuli me buahna. Janah sebalikna senina-senina Mamre si nikelengi Tuhan. Sebab i bas buahna enda itandai batangna. Tuhan Yesus ngataken maka kalak Parisi sebagai sada keturunen nipai si la mungkin ia banci ngataken si mehuli, sebab pusuhna idemi kejahaten. Ya. Nipe i jenda iandingken alu perukuren si la payo, adi sieteh uga nipe enda ia mbelin, ya, ia medalit, janah dilahna dem alu bisa. I bas darat nari teridah mehuli, tapi i bas lit kebusuken, lit si la mehuli. Adi i bas pusuh enggo idemi si la mehuli, maka pengerananta pe si ndarat sebalik bage kang si la mehuli. Senina-senina Mamre si nikelengi Tuhan, rehna kalak Parisi enda menjadi gambaran bahwa Iblis enda make ise saja pe. Ia banci make ise saja pe, ia banci make kaum intelektual. Iblis banci make pejabat. Iblis banci make penguasa. Ia make kaum cerdik pandai. Iblis banci make kalak si berpengaruh guna memfitnah Kristus ras ajar-ajarna. Kai motivasina? E me gelahna Kristus Tuhan enda lanai iikutken kalak. Ya. Gelah Yesus itangkap, ibunuh. Sebab asum si e kehadiran Yesus, reh buena pengikutna janah kedudukan kalak Parisi menjadi terancam. Senina-senina Mamre si nikelengi Tuhan, mungkin kalak erpenganggap bahwa kita enda la lit kai pe ertina. Ya. Sebab bagi sada lagu ikataken memang lidah tak bertulang, ya, tak terbatas kata-kata, ya, sehingga manusia biasana ngerana, ya, enaknya dewe, ate-atena saja, ya. Apai ka babah enda la erdarah adi si ucapken kata perguak misalna. Tapi la bage i lebe-lebe Tuhan, senina Mamre. Pustaka Si Badia mereken penegasen maka tiap-tiap kata si darat i bas babahta enda, enda harus ipertanggungjawabken i bas paksana. Erkiteken si e, perdiatekenlah alu mehuli setiap kata si ateta ibelasken. Ola pedarat kata-kata si sia-sia, tapi min perkataan si ndarat i bas babahta nari perkataan si membangun. Ya. E maka reh nina tua-tua nai, senina Mamre, siksik lebe makana tines. Sebab adi enggo sibelasken, lanai mulihken man bana. Kita Mamre, kerina kalak Kristen, harus melasken kata-kata, i ja kata-kata enda harus menjadi berkat buat orang lain. Kata-katanta menjadi pasu-pasu man kalak si deban. E makana setiap kita Mamre, ulanai kita melasken kata-kata si sia-sia, ntah pe la erguna. Rasul Paulus tuhu-tuhu mengamini kata enda seh maka nina, "Ola lit kata guak si ndarat i bas babahndu nari, tapi pakekenlah kata si mehuli guna membangun, guna jadi pasu-pasu. I ja perlu jem kita ngerana, ya, seh maka ntabeh ras erguna begikenca ras man kalak si deban." Senina-senina Mamre si nikelengi Tuhan, e maka ngerana min kita alu kata si positif, si membangun, si babai ku bas kebenaran, ras si ngasup babai kalak ku bas Kristus. nggejapken ras ngenanami keleng atena. Jelas maka pengerana kalak Parisi sia-sia, alu menuduh tanpa kebenaran. Mekatep i bas wari enda melala kalak si ate-atena saja ngerana, nuduh kalak si deban, berita hoax si la erguna, pemejin-mejin kalak si deban. Adi kam enggo ngelakoken si enda, kita harus jera. Ula kita bagi kalak Parisi. Ya. Senina-senina Mamre si nikelengi Tuhan, i bas renungen enda banci sinen bahwa pusuhta enda bali ras sada batang kayu. I ja pengerananta e me kap buah batang kayu ndai. Adi pada dasarna batang enda mehuli, maka si ndarat buahna pe mehuli ka. Adi Kesah Dibata erkuasa i bas pusuhta, maka pengerananta, bahasanta pe si pake e me bahasa membangun. Membangun enda i bas bahasa Yunani kataken oikodome, artina pembangunan ke arah tubuh Kristus. Ngerana kita membangun iman orang, berbuat kita membangun iman orang. Dan ini yang menjadi panggilan bagi kita. Ngerana kita bas jabunta, malem ate Morianta. Ngerana kita man anak-anakta, malem atena. Janah enda me pendilo man banta. Janah si mereken kiniulin e kari, ku kita ka, labo man kalak si deban. Senina Mamre si nikelengi Tuhan. Kita e me kap motivator, motivator man jabunta. Motivator i bas sekelewetta. Enda me si menjadi ciri kita selaku Mamre si nikelengi Tuhan. Ngerobah buah si enggo ceda jadi mehuli, enda ia harus imulai i bas batangna nari. Mustahil alu merobah buahna. Ya. Tapi obah lebe batangna. Janah perubahan enda harus imulai i bas pusuh nari. E maka pusuh nari ndarat ku, ndarat i bas kita. Pusuh nari banci ndarat arah perbahanenta, ndarat arah pengerananta, ndarat arah perukurenta. E maka biasa sidah adi batang kayu ateta ulihna mejile, ya, si okulasi, si stek, si cangkok, sebab ngena ateta kai si enggo ipedaratna. La pernah lit kalak si mengokulasi, menstek, mencangkok batang si buahna macem, batang si la erbuah-buah. Tapi biasana si ibuat kalak bibitna e me kap batang si menghasilkan buah yang bagus, yang luar biasa. Maka enda me si jadi pe man banta. Senina-senina Mamre, biak si mehuli menjadi renungan. Kai kin biak si mehuli? Tentu enda bagi kai si kataken Tuhan Yesus ndai. Biak ningen e, e me i bas pusuh nari, la iban-ban, karakter of the human, karakter manusia. Janah biak enda la arah akal nari, tapi arah pusuh nari, e maka mari sidemi pusuhta alu kata Tuhan si mengobah kehidupan kita. Si mehuli enda rehna i bas Dibata nari, e maka perlu kita manjar-anjar. Ola minter kita tek adi lit kalak si menawarken si mehuli. Apakah enda i bas Dibata nari ntah lang, enda menjadi perenungan bagi kita. I bas dahin misalna, lit istilah, orang yang menabur dengan air mata akan menuai dengan sukacita. Ingat, adi lit kalak si menawarkan suatu keuntungan yang luar biasa tanpa dengan air mata, tanpa dengan kerja keras, kita harus hati-hati. Jangan-jangan itu mau menjebak kita ke dalam hal yang tidak berkenan bagi Tuhan. Memang kai pe si ban harus nge enda si kerjaken alu mehuli. La lit banci kai pe si dat alu bage-bage saja reh das nari bagi ndabuh buah durin ku teruh minter si dat, tapi lit perjuangen i bas kita. Senina Mamre, i bas paksa enda tentu kita pulung gelah min biak si mehuli enda menjadi perayakenta, sebab biak si mehuli rehna i bas Dibata nari. Ras ndalanken si mehuli. Ndalanken si mehuli. Sebab biasana si mehuli ada pe si dalanken langa tentu mehuli reh man banta. Apai ka ndalanken si la mehuli, pasti. Lit istilah nina Paulus, hukum tabur tuai. Apa yang kita tabur, itu yang kita tuai. Kalau kam tabur kebaikan, kam akan menuai kebaikan. Tapi sebaliknya. E maka mari kita ndalanken si mehuli, tetap ngelakoken si mehuli, seh maka arah kai si bahan kita ngena ate kalak, la man banta tapi man Tuhan. Seh maka Tuhan malem atena, alu bage meriah iakapna kempak kita, janah maler pe kinulin-kinulin i bas kegeluhenta. Ingat, biak si mehuli enda harus lalap silakoken selaku mamre-mamre i bas perpulungen Tuhan. Mulai dari hal yang kecil, lakukan yang baik, terus berkembang, maka yang baik itu akan terus berkembang dan menjadi kemuliaan bagi Tuhan dan berkat man banta kerinana. Ya. Em si man perayakenta senina Mamre si nikelengi Tuhan. Sengaja kita pulung i bas ingan enda lako ngidah uga perjuangen si arus ilakoken, la lit si minter bage saja ia dabuh ku teruh, tapi harus dengan perjuangan yang sungguh luar biasa. Ya, mungkin seninanta, narasta, Bengkel Sembiring, sangana berjuang terus. Seh maka i bas paksa enda tetap jadi perayaken kinulin, amin pe melala tantangen, tapi kedungenna tek kita bagi kai si nibahan kekelengenta enda, berkat Tuhan pasti mengalir man bana, man banta kerina. Amin. Ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami, bujur i bas persingetNdu. Maka kami anak-anakNdu arus tetap ngelakoken biak si mehuli. Ola kami bagi kalak Parisi si nuduh Tuhan Yesus alu alasan si tepat, si nembeh ate man Tuhan Yesus. Janah adi kin biak si bage lit i bas kami, mindo kal kami gelah sampatindu kami guna pelepassa i bas kami nari, gelah jadi mehuli kami, mamre si mehuli i tengah-tengah kegeluhen kami, i bas jabu kami, i bas gereja, i bas masyarakat. Bujur Bapa, pengasup kami ndalanken kataNdu, sebab Tuhan Yesus kami ertoto ku Kam. Amin. Senina-senina Mamre si ikelengi Tuhan, seh paksana ka kita rende muji Tuhan. Janah sanga kita rende muji Tuhan, siendesken persembahenta man Dibata. Rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 255. Talenta. Ayat 1 ras ayat 2. Talenta si nibereken Dibatanta jadi min erlipat ganda, tutus ateta ndahiken dahinna, amin pe berat, tapi na ermulia. Kalak si malang nandangi Tuhan, la kap nggit nimbak, labo nggit nogan, maka dahikenlah alu nila, gadubai setan nasi ngara, Juru Selamat erbanca kita pula. Kalak si malang nandangi Tuhan, la kam nggit nimbak, labo nggit nogan, maka dahikenlah alu tutus, ola lakoken alu mekaru. Senina-senina Mamre si nikelengi Tuhan, marilah kita kerina ertoto lako ngendesken pingko-pingkota man Tuhan, janah ngendesken persembahenta. Mari ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga. Kam si ringan i bas jabu kami sekalak-sekalak. Kam si ringan i bas ingan kami pulung enda. Kam si ringan i bas pusuh kami anak-anakNdu. Malem ate kami, sebab Kam kap Bapa kami si erkuasa, si tetap nehken kekelengen man kami kerina anak-anakNdu. Pasu-pasuNdu, kataNdu si jadi gelemen man kami. AjariNdu kami gelah jadi Mamre si erpemere, Mamre si erdiate, Mamre si ertanggung jawab. Lako ngkelengi jabu kami, erbahan si mehuli man teman kami nggeluh, ertanggung jawab man anak-anak kami, babai keluarga kami ku Tuhan saja. Bapa, alemi dage salah dosa kami Mamre-Mamre. Kin selama enda la kami ngasup dalanken kataNdu. Kami ertekad bas berngi enda mulai ndalanken sura-suraNdu. Janah kin selama enda ilakoken kami, ajari kami guna tetap ndalankenca i bas geluh kami. Bage pe ertoto kami man baNdu. Pasu-pasuNdu kerina Mamre-MamreNdu si ngelakoken PA Mamre online. Erkiteken mewabahna virus pandemi COVID-19 enda la kami banci pulung ras-ras bagi semalna. Tapi tek kami bas paksana pagi, enggo me enda banci Tuhan si ngaturkenca, maka Tuhan si nambari ketedehen ate kami jumpa ras teman-teman kami i bas gelarNdu. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, bage pe Mamre-MamreNdu si langa buat bagin i bas erban PA Mamre online i bas jabuna. Kam dage si ngiahkenca, gelah ia pe ersuruh ukurna lako mereken waktu si kentisik saja lako mpermuliaken Kam. Ertoto pe kami man baNdu, Bapa, kerna ingan kami pulung si bahan kami secara online i bas ingan enda. E me ingan usaha Bengkel Sembiring si ikelola naras kami Bapa Esra Sembiring, ras pe pertua kami Bapa Rambah Sembiring. Tuhan, kataNdu la kap terligen natak kempak kekelengen kami enda. Ertoto kami man baNdu, Bapa. Maka la malem atena adi la kin ia lebe ngataken bujur man baNdu i bas pasu-pasuNdu si enggo ialokenna kidekah enda. Pasang surut ekonomi, pasang surut aktivitas, enda la erbahanca kekelengen kami enda sirang ras Kam. I bas sukses la erbahanca meganjang ukurna, I bas la bagi ukur la ka erbanca ia mengeluh nirangken kam, tapi bagi si banna kidekah enda tetap ia ernalem man Tuhan, sebab Tuhan pasti mereken rejeki si mehuli man bana. E maka pasu-pasundu ingan kami pulung enda, bengkel Sembiring enda. Perbengkelen si ikelolana, penjualen besi si ilakokenna, ras pe si debanna kerina, Tuhan si masu-masusa. Malem ate kalak sebab i bas pengajarindu tutus atena ndahiken dahinna. Tanggung jawab ia. Alu bage maka nggeluh me bengkel enda jadi keriahen man keluarga, simpar pasu-pasundu pe man bana. Ersada arihna i bas mengelola dahin enda. Endam pertoton kami, jabuna pe, anak-anak, ras diaken kami, ras nora kami, i bas duana jabu kemahenndu enda, kam si masu-masu. Pasu-pasu anak-anakna kerinana, terlebih Esra Sembiring si enggo ndahiken dahin sebagai pelayan masyarakat. Pasu-pasu ia, ola ia pulah i bas dalenndu, tapi tetap meteruk ukurna ertanggung jawab ndahiken pelayanan man masyarakat si percayakenndu man bana. Bage pe pasu-pasu kerina masyarakat si ilayanina, gelah mendukung anakndu enda i bas ndahiken dahinna. Malem ate kemahenndu rasna ras kami i bas pemerendu enda. Bage pertoto kami man bandu kerna jabu kekelengen kami, Kaban mergana, i bas usahana, i bas dahinna pe, kam si masu-masusa, janah anak-anakna pe Tuhan si nemani ras si engkawalisa. Ertoto pe kami man bandu kerna situasi negara kami, wabah pandemi COVID-19 enda. Tuhan dage si tetap erkuasa. Mari Bapa, pasu-pasu kerina, pegegehi kami, janah angkatkenndu virus COVID enda i bas doni enda, gelah mejuah-juah kami kerina anak-anakndu. Bage pertoto kami man bandu kerna kekelengen kami, Nande Pipi beru Tarigan diaken kami, Bapa John Andreas Purba Mamre kami, si lit i bas keadaan kurang sehat. Pertua Karyana Sembiring, kemahenndu. Mari Bapa, jamahndu ia, angkatkenndu pinakitna, gelah madan ia, mejuah-juah ia, banci mulih ku rumah, janah ngelai perpulungenndu. Peang Mamre Online minggu si reh pe, enda kam dage si masu-masusa gelah banci pe tetap ka kami buat bagin ngelakokenca. Pasu-pasu kemahenndu, pasu-pasu pengurus Mamre Runggun si mengkoordinir PA enda. Kemulian man Tuhan saja, sebab reh kami ku Kam i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Senina-senina Mamre si nikelengi Tuhan, e maka si ban pertoton Tuhan alu enden-enden. Pertoton Tuhan alu enden-enden nomor 252. Ibereken kami nakan jukung bas wari si sendah enda. Alemindu salah kami, pagi ni alemi kami salah kalak si lit man kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Kam kap si mada kinirajan bage pe kuasa ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Ya, mejuah-juah man banta kerina, i bas kita enggo ngelakoken PA Mamre online, Dibata si masu-masu kam kerina. Salom. Cut.